नुमित क्या थीब खंगदना लेरुरब मतुंग ngarang moirang purelda thawai yaudraba hakchang oina phangkraba ningthauja manisana ngasi aroiba mathau manga pangthok khibaga loinana jenims ki moktagi puthakrai sangai thel maning lekai da leba lekhidraba mahaki mayumda mikap mira khokya kalonina leisu kalaba matungda aroiba mathau manga pangthoktana leiro chankrai lekhidraba thauba manisana apokpa lekhidraba ningthaujam jilangamba amadi ningthaujam ongbi sanahan bike macha taruk ke manungda mahakna atombane mahaki thawai yaudraba hakchang na mayum tamna purakpa matamda maitei pokpi imana yaifare kanglai pakni yaifare manipur ki saktam kai biaroi haiba kholak kya sul okay loinena lamdam asigi imaibel kiana lambi ki matai da leptuna thawai yaudraba hakchang ni mafamda leisu katuna ikai kunba utke loinena paunam pakalaima public school ke mahiroi kaya su lambi ki matai da leptuna athobungi mafamda ikai kunba utke leiro chandringe mamangda makki mayumda punsinduna miyamna leisu katke leiro champam yauroba matungda minute ani tumina leptuna athobungi mafamda ikai kunba su utke Koi khungangsida khunga leijaba yamna nangba imung amagi koi nauni maksi matam khara lansi horpadagi subam chabum khangdadana wadana yamna tabum khangdabadagi masi koi thabak subani haidana yumdagi chatkhraga koi matam khara admaina thabak suba chatkhraga koi itham moirang puren ising somda koi matam kharagi matungda masi hariba sing somda masi sina phange haba ngarang gi tarik sidaida tarang tarama thoi sidaida sina phange hadana koi pau phangbadigi koina chalaga mage dead body se logjarure aduga koi se kamai tawduna koina thabak subadi yumdagi chakraga masi matam khara mangraga mabu tamthiba mongda hatok piraga chingda langthok piramasa se koi yam thumoi songna nungaijade aduga hariba mioi sigi koi jesi semaga sarkar dagi wari sanaraga magi phangpham thokpa kari lagi magi nupi macha apikpa ama leijai magi nupi yam naha oiribe masu yam wana musi leijabani aduna hariba imung sigiju kitang sarkarna yengbiba yaba miyeng moi mateng oiba yaba ex gracia khangde atai atopa sarkarna tawba yaba mateng do tawbiu hadna su aina jesi convener moina sarkar gi mai kaida अथौबगे थवाय याउद्रबा hakchang leiro chankhibaka iroina na mi CC ga mari leina na sem khubal CC convener leisomam bimol maitai na phongdropada mi CC ga matangda chief minister gunaduna mara leba sing serak pinabo wafam thongkiba leire loina na imung manung gi oina su lehori ba mahaki nupida masaga chanaba thabak amasu hapinabo wafam su thamlaki haire